Au monde, au monde, comme on appelle à l'aide, comme on implore le ciel, d'espoir ou de survie. Avec son œil discret mais puissante présence, elle veille. Majestueuse et bienveillante, elle veille. Chaîne blanche scintillante à se confondre aux étoiles. Avec ses 30 millions d'années, elle impressionne, fait peur, fascine. Bijoux superbes aux arêtes acérées, elle engloutit les âmes égarées. Elle prend vie, inspire, expire. Elle porte secours aux poètes consumés. Témoin du monde, elle pleure parfois l'humanité en turbulence, gronde et crie colère et se meurt en avalanche. Témoin du temps, elle observe ses petits, vient déposer sur leur front, parés des dolvaïs ou d'arnica, un baiser en floraison. Avec humilité pour transmission, elle donne en héritage son illustre beauté, dévoile des secrets infinis. Revient à nous la charge de protéger ses encolis. Ô monde, comme on admire le paysage, comme on convoque les sommets d'amour ou de respect. Avec ses sentiers de caractère à la croisée des chemins, elle veille. Au détour des lacs, au bord des précipices, elle veille. Constellation de diamants éternels à se mêler à la nuit. Avec sa faune sauvage et vagabonde, elle attire l'œil curieux. Elle est le fruit d'adulation. Elle attendrit les butineuses, devient nectar de dévotion. Au retour des doux matins, elle reprend ses mille et une couleurs. Elle sublime les vallées et les adrets. Accompagne l'amoureux voyageur. Font et laisse entrevoir des bouts d'été. Au retour des hautes lumières, elle surplombe les villes. Elle est source de pureté. Reste le repère des grimpeurs. Font et laisse tous les combats à mener. Avec ses espaces uniques et variés, elle est un paysage intemporel. Et couchée sur son flanc, on vient y déposer caresses comme on embrasse une maman. Ô monde, comme on défie les éléments, comme on sacre le printemps de transe et d'utopie. Elle est élixir de vitalité quand on aime vivre en suspension. Et pour finir, elle a l'éternité. Elle est la poétique des horizons.